Chairman kakhafwa. Kakhaba kemile sa bulayi anano, nakwasi kanja khupakara. Khwakhaka khukhola first aid khuli khumukobosi. Khwakhola resignation. Khwakhaka buli sindu khuli akobosie siara. Khwaka khuli aba namwe wakana khakholanga likhutu nakekhola khibula chisingi che kumwaka kumuyeche echo. Khuli manya kafendile, khana sekafendile ata kho kekhola. Khwama khupa chairman chikofi. Khwabuta. Khwapa. Sakobosia ta kachile. Nyongesa andi mukhola akhafwa ta, andi mukhola ani akhafwa ta kalamukha. Akhwe chisendi chefwe nyafwe. Kanga omusecha wase kafwile. Bona khali nio kandekhelemo. Sikele siafunikhe, bona emonikho twa. Mala kholoma sa bubi baye. Sina sibi yani? Yaya, khekhubole bunamulekhwa bwaluma, lakini khukaribisha, welcome to the club of Wachane. Mulamwa, khukhacha khurio khurio tawe. Osio kaumiye, okhatasa buchuni khu buchuni khu buchuni bubundi bwali khabiramo nende hali ya saisi no tawe. Usiongeze msumari moto kwenye kidonda baridi. Mulamwa nosima. Tawe. Mbulila. Mulamwa, nyongesa likhutu. Chairman akhola arie? Chairman kakhalusiwe nakhawasi. Kachile. Omumakombe niye. Likhutu. Sinama khulekha ano ne chairman nakhamupa busemba khama khulwala saa ngapi ne afwa sa kikafula wa bakoki. Orwaki, obwesese khubola bungali wase, nakhapila Nyongesa esimu. Keche khubone nga bele khunyala khwamukalusia chisendi che kamasika kamayi wewe, ndi nicho nyamunyamu chana kalya. Nende chisendi nicho aba mumuyila khubasikari. Ndala sina echo? Nicho abele khwachanga 20,000 cho khuli khwambukhila kumwaka kumuya. Khusimala bale bano bakhunyalile baye. Kwanza Nyongesa oyoyo. Bulila bali kapile basikari bokhubela chisendi. Ewe kanakana olikhole khuri. Esese nakhabona endi abele khulange kumukutano. Bandu bano beche, mala khubasabe musamaha. Ne bakhuwekho muda, khubone nga khunyala khwayima chisilingi chino khwabakalusilia. Ewe mala likhutu, kho wirekereshe bulayi kweli. Chisilingi che kamasika ma Nyongesa chaba chinga? Chaba 30,000. Na chebukeni, plus chebukeni bwa khwambukha kumwaka kumuya. Chicha chielefu chinga? 50. Ewe kanakana chinga chikana khwamio. Ata akhali bakhweleshe chimia 2. Kwanza, chisingi che kamasika walya weng'ene. Ese sisingi naliakho chaba che kumwaka kumuya. Mba chaba sisingi 200, 20,000. Waliakho 200 chongene, lakini bakanisha na. Ese. Ne wewe wecha nakhuwelesha chisendi, sinakhwakanisha tawe, sinakhwakanisha chisendi checho. Ye, wanjakanisha. Lakini chisendi checho, bawanana, bawa mumakhono kana. Ese. Anyway, nakhulekhele kamena kabwene. Kenyekhana khunyole solution sayi sayi. Okanakana olikhole khuriena, right yecho khubona engene khunyala khwanyola solution khukhole. Ase, abone chairman. Kamakhuwa kano ase katong'e besunge baya. Ese nakhabona endi khuyime sa omulosi, aloke Nyongesa memory keti bakhakumbukakho siosi siosi tawe. Nyakhula faulu. Olanga sikeni kokula chochanga bandu, lakini omulosi, khwakhola khuri akhuloka fwe bene. Nono nisho khukhole khuri senganakana ndindi. Na, nono khola oriri. Tawe, wakhabona oriena kuka? Ese nganakane nandi wakana khuyime sa pota pota kukhwesangakho kumusala. Khupemo 200 ma khupange kumupilishe safwe. Ne khwayima likorokocho lia mwalimu Tikison liamukenda khungaki. Namwe mala khukhole kukhafu andomu kwe chinjika kubofu kwoko. Kumupilishe kumune chinjika, ne kwakhamuna, likorokocho lia mwalimu Tikison liche limubirirakho. Ata khola chichansa ata yosi. Omulebe ino, khakhwimesa esumu, khumwanywe namwe alye afwe. Khole chama ngali kasi. Nese omukhola mwela wa? Liano liru khuweleshele nzio khunyala khwakha. Awe na khwarura. Asa khwatobo. Lisa liongene. Ese. Kana khubona. Mbo ino niyo baloma bali corona, ese ko. Ewe mwene khokhola ori abali fware mask. Ose. Chairman. Okhola khuri. Basi papa. Khwachendele lakini. Wakale. Da, karibu munju. Ose, karibu munju. Mala waboneko. Wakhale sa ta bile buna nabone nende bano. Sili muno orera sana khulia tu. Yorera busuma nabulimo. Omusumba ta bona busuma bwa mwana bwa musumba omu. Anikhala nano. Alisumba na berry. Oh. Warere nende emesa ita. Abana nubukile. Mwe ndio. Tilanga kana bana be sukulu. Oh. Magoji. Magoji. Karibu wase. Asante. Asante. Orio. Ila sibala sino siosi kumumu kufwa. Dawe kufwe nono wenye, wenyene kufwe ta. Ese musakhulu sa. Niyo mukhasi wase, ma khwikhala sa su. Magoji. Bakorwa mwana, bakorwa mundu mukhulu no wine basi. Magoji wichakala. Sasa. Wichakala papa. Wanangile nechile ngo mulangi. Nechile. Tawe. Wane Magoji nyongeza. Sindu sikile nakhwichana ano bosi ise nenawe. Sili chisendi che kamasika kamayiwo nga kaluswenakho nende nicho bele bamenywa bachanga khuli khwambukhilakho kumwaka kumuya. Abele khwekhale khasi ne chairman khulikho nende mupango nga khunyala khwakalusia isilingi checho. Ikulu ikhutu. Wanangile sana khumbombelesia ita. Wanangile sasa omundu mukhulu busa unjamie wange, yeye unanga wana umbombelesia makhuwa ke chisendi. Sawa. Tawe, sekhuli khukhwombelesha tawe. Ne kakhali, abele kenyekhana khubolane, khubekho, khupange, mala khubekho nende liliekha lilikha kati yefwe abene, khufwe abene. Yani bali khu organization, fwe abene, fwe abene. Tawe. Niyo Muswahili abolanga ali sisi kwa sisi. Kidogo busa, kidogo busa. Ali sisi kwa sisi. Magoji. Magoji, karibu basi. Manya ana lideni lia sanyala kenya bali kambonga enyoni ibilile, lakini mano olele nge yosi syabilile syatila asi, bana nga nabara busuma kiakamule busa na wicha oluchelewekho wicha khulengela sa mwirungi eti kenya olekhekho kikamule. So mundu olia sa wikura ta okona nenjala busa. Mana amwikha kamule. Khemwinje yakho mbone nga kambelesia namwe ali khulobakho bone. Koki soda ino ase. Asa baba lelo omenye nga khwamile mu Christmas. Andu balile bulayi bali January ino khulia sa kabichi. Nakhulunga kabichi nga mindu kie bumula lakini ifwe fwana ano papa. Khuli sa khubukote basi. Aba nikwo khosi nakambulanga nakhusili batiti. Nawichisa ori akhubola lie khukula niyo. Tawe. Nekhali khukula ta khukhuwakho sorakho mu Bakoki. Lakini nono wenya khumbonga nende esoda abakhome khuli kofupi ta. Nibili kamakhuwa ke chisendi niko babolanga bali tanganya toto chinga sumu ni nandururu. Ekhane, eh? Tawe. Bakoki. Ewewe noungwakhana nese nekhuwakho siosi siosi nisio silikho munju mwange. Bubi nibwo, yani ekhwakho kinywa chunywekho na, yani khomba nisio oli omukeni nakhukwilekho. Wakhaba nokhonywa buyu ne chichapati, somuwakho ta. Awo omanye nono nga wanasiasa bwesi omanyile nenge ebindu bio bakholanga bino bari bari. NGO yayila nekecha nakharungeti nakhuwakho ili wifunikhe kharungeti akhakho, okhakhebulilo niye wakhwosele NGO ta. Tawe. Wabona ebindu nga biene ebyo. Bakoki. Lakini sikila bali basiyile siabolile, bakoki. Yosi batekhanga nibaking'onanga bari. Bakoki, nabone esungulula yakhayile khere nirusiakho kidogo khengobola. Awe cha wibase. Ari khabapanila munda mwange. Ninenda, kolola sikele, kolola sikele, kolola sikele. Kolola sikele, kolola sikele. Mbona chipikipiki chipishanila munda mwange. Omundu wa musisi. Abaisi, osikaisishe ta, osinenda. Ebilenga khokana. Abana ba musisi, ba sisi. Etipa khechukha material munda mwange. Wakhola khuti, no wasa. Mukhakikhola, manyire lero. Tawe, ninenda arusia abalulekhe, lulekhe lwaboyile munda. Ninenda arusie kaboyile munda. Chairman. Fwana khamwikhola lelo munani enywe siki wali silingi chiefu wikhola wafini. Ono kakaluka. Kacha wasi. Genuinely, genuinely kabisa. Kachire. Sayi, nabike nakhaka khurekeresia. Niyo mbonanga budaktari buno khurekeresia. Ni otira. Nindi ne kafwa sa mungela ngene eyo. None sinye wanyile khwira abele ita. Ese somutekhe wasikuke banda muyungu banda. Kunyasa kuno nikwo ekhalilanga. Kuno nikwo ekhalilanga. Likhutu wenya khwira nyongeza. Wirorekhane womwira. Bakosi khupira serikali muzimu. Mala juzi kawe chairman injaka. Mukhwasi. Ewe juzi kawe chairman injaka. Ninaongeako na polisi. Wacha ongea na. Okay. Sasa kwa hii kijiji yetu ya Maliki, kuna jambazi moja tumeshika na tumetaka mkujeko mumchukue kwa sababu watu wanataka kumfanyia mopping. Ile mtu anapigwanga na watu wengi. Hiyo ni mob justice hiyo, hiyo. Hello, afande. Amewako mtu huku pia. Ye, kuja na hiyo kikapu mbebe mlambo pia. Ye, inaitwanga kikapu, kikapu. Inaitwa kikapu, ye, hiyo gari yenu yenye inakuanga ndani ni mbele, alafu nje ni nyuma. Ye, pickup, pickup. Kujako na marisasi pia. Alo serikali. Mkujeko na marisasi pia. Kwa sababu huyu mtu amekufa, inafaa mshutiko marisasi akufe vizuri. Alafu huyu mwenye ameua pia anakuwa jambazi na huyu mwenye amekufa anakuanga pia mjambazi. Kujako mbio. Basi, busuzi nolo khuranga buno. Bule bino, andi khuchia khumunju khwasalakho kidogo kwanza, nakhwaendelea nende bindu bia khukhola bino. Khuchia khumunju khusale kwanza. Sakhumbilekho munju nabona omusecha wase tsangali. Nokhubira khuriena? Namulekho. Amukhola muriena kangali? Cheche kwa khulia chisendi chewa. Ese niyo khosa. Mashila, sokhurera chorus khwemba. Ametenda maajabu. Ametenda maajabu. Umuchukua chamani. Haleluya. Yes. Haleluya. Tekafwa. Haleluya. Maajabu. Tekafwa. Mwami khusali. Aya. Aya, khufunga, mufunyikhilile khusabe. Orio muno papa Khakaba wakaba likulu, wakaba sibala, wakaba kimikabu, wabona wakhukaba chairman omubeyi. Papa bona chairman uyu omwene wamubukule wamurere mumakhono kone khali khusibala kalekhele bukora. Kufe kabisa. Chairman kakhulere bukora bukali wele papa kakhumile chisilingi. Bona nyanga esyo waliecha nyumba kumi. Bwibu bwewe. Alie liche khwambukha kumwaka. Khwambukha mang'ara. Wele papa niye aja omwosisa kukula bikenga biosi, biosi nibiosela babandu nga Farao babapanga bandu babafwa khubungali bwabwe. We baba. Omwami mwosie sanga wosia Kaini weranga bandu khusibala khuno. Mwosie. Nikakhukholele wele papa omwene wakachungusile ma wamubeyele wamoli amayi afwe busa. Amen, baba. No, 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 no. Subscribe. Subscribe. Bukusu TV. Likhutu. Bali subscribe. Sesi bananga bali nyongesa. Ewe mina sa subscription khu channel yefwe ino ye Bukusu TV. TV. Ese bandanga sa bali Mulamwa Sheila. Nosima busa. Subscribe asi awo.